Аҳәынҭқарра Ахада иахьа иусура цәгьамкәа иҟоуп. Еидукылозар, ҩышықәса рыла иҟаҵо рацәоуп, хара амаӡами. Ҳәарас иаҭахузеи, иҵегь еиӷьзар зегьы ирҭахуп, иаҳҭахуп, аха иара иҟаз зегьы иқәшәеит, ачымазара уа иқәшәеит, аӡхыҵрақәа, аԥшасрақәа зегьы уа иқәшәеит. Абарҭқәа зегьы дара иааины иахьа дызҿу, хар амаӡамкәа иусқәа цоит. Сара Очамчыра араион Ҭхьына ақыҭа сынхоит. Очамчыра ахьыҟаиҵаз ацхыраарақәа сынтәа дыҟанаҵы, шәасҳәап, даара агәахәара дуӡӡа ҳнаҭоит. Ақалақьгьы хәыҷы-хәыҷла аҽаԥсахра иаҿуп. Уи гәахәара дууп, ҳәарас иаҭахузеи, даара игәықәҭыжьны иаан, аха иахьа угәырӷьартә иҟоуп. Сара сгәаанагароуп исҳәо, Белоруссиа уажәаԥхьагьы ҳазхарҵартә еиԥш, ҳазхарҵап ҳәа шьҭа сгәы иаанагоит. Ҭагылазаашьақәа ыҟан аурыси иареи реизыҟазаашьеи, аурыси ҳареи ҳаизыҟазаашьа уазхәыцны. Аха уигь ҿҳәарак амазар акәхап, абри аҿҳәарагьы ҟалап ҳәа ҳгәыӷуеит. Акриминогентә ҭагылазаашьа, ну, ҩышықәсеи уажәи еидукылозар еиӷьуп. Избан? Шәымдыруеи, арҳәарақәа ыҟан, ақалақь аҟны иааины абанкқәа дырҳәуан, уигь хәыҷы-хәыҷла аҽаԥсахра иаҿуп. Еиӷьхап ҳәа ҳгәыӷуеит, ҳәарас иаҭахузеи. Иҵегьы аусура аҭахуп, ақыҭауаа рыԥсҭазаара даара ицәгьоуп, аиаша шәасҳәап, ақыҭауаа рзыҳәан иҵегьы агәышьҭыхра ҟалароуп, уи економистцәа роума изыӡбо, сыздырам, аха ақыҭауаа, ақыҭоуп аԥсуара еиқәырханы измоу, ақыҭа иҵегь ацхыраара арҭароуп. Ҩышықәса ибжаки ҵуеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа хадара азиуеижьҭеи ҳАԥсынра. Уи аамҭа иалагӡаны иқәҿиаз азеиӷьашьарақәа. Иқәҿиаз имаҷӡам, ииашоуп, аха иҵегь еиӷьхаргьы ҳҭахуп, аиаша шәасҳәап. Иарбан хырхарҭақәоу? Ну, ари ҳара ҳаҟазаашьа иахьӡузеи, хәыҷык аҩнуҵҟатәи, аиеи, абри, значит, ҳахәыҷқәа ҵеибакааны, аисра акәымкәа, аилибакаара ҳҭахуп, убриоуп. Егьырахь игуагьы макьана ҩышықәса роуп дахьыҟоу, хәыҷык ҳааираӡап, иҟаиҵо ҳамбари, абааԥсы. Ҳмыццакып, агәабзиароуп иаҳҭаху, аҭыԥ аҿы иҟоу зегьы усура рықәуп, ишԥа нас? Нас еиҳа ҳаиӷьхоит. Чтобы у молодёжи работа была какая-то. Вот перспектива. У меня сын молодой. Ну, где-то работает, но всё равно какой-то перспективы, чтобы какая-то работа была. Хоть какие-то предприятия открылось бы, хоть маленькое, хоть что-то как-то. Это ваше пожелание? Это моё пожелание такое. Потому что молодёжи, вот я сколько сталкиваюсь, много племянники детей имеют. Ну, нет никакой работы. У молодёжи перспектив нет, вот это смысл. А так, конечно, порядок, спокойствие, живём нормально. Иаҳҭаху, афымца иҟазар, аӡы ыҟазар, ҳара ҳзы убри зегь реиҳа, сара сызлахәаԥшуа ала, ааи, сзыҳәан ус убри ауп. Иубарҭоуп, нас баша рҿы инапы еиқәҵаны итәаӡам, акы иаҿуп. Ус еилыскаауеит сара, иаразнакала ус зегьы бзиахаӡом, хәыҷык ачҳара ҳамазароуп. Ари иара дуаҩхатәроуп, илшо ижәлар рзы гәык-ԥсыкала дыҟоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, нас, ҳара ҳҳәынҭқарра иҵегьы ԥхьаҟа ацаразы иаҭаху рацәоуп, убарҭқәа зегьы, нас, илшо зегь ҟаиҵоит, ақәҿиарақәагьы иоуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Зегьы раԥхьа игылоуп. Абри алашара, абри ҳҭагылазаашьа злаҟоу, убри еиӷьыртәыр, убриоуп исҭаху. Аԥсшьарҭақәа аадыртит, Тамышь инаркны арахь аԥсҭазаара иаҳа еиӷьхоит, ауаа рзыҳәан иаҳа-иаҳа еиӷьхоит. Еиӷьхароуп, ибзиахароуп ауаагьы ирҭаху, иаҳа-иаҳа аусурҭақәа аатыр, аԥсҭазаара бзиахар, убриоуп ирҭаху. Абри аконтроль уаҩҵас иҵегь иӷәӷәаны иҟазар бзиан. Атәы организациақәа рҟны ирҭаху ҟарҵоит, ирҭаху руеит. Хәыҷык аконтроль рӷәӷәатәызар, агьырахь ибзиан дааиуеит, са дысгәаԥхоит. Адәахьтәи аполитика ирӷәӷәоит. Аусурҭа ҭыԥқәа ыҟаӡам, аҿар ус муӡакәа идәықәуп. Сара сгәанала, иаҳа аусура иалагар, аҩны итәаны акомпиутер иахәаԥшуеит, иааҟәымҵӡакәа аусура рымаӡам. Аусура роур еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аамҭа маҷуп, ҩышықәсеи бжаки рыла зегьы иаразнак иузыҟаҵаӡом. Ари ҳара ҳаҟны уажәы убыс имодахеит, есышықәса, есҩышықәса апрезидентцәа амырхуеит. Ирырҭааит аамҭа. Ибзианы иҟарҵама, ирацәаны, ихәарҭамкәа иҟарҵама? Рышықәса анҵәалак, убысҟан итог ҟарҵап.